कदम तौगे कोलकाता गुवाहाटी सूम डील लौतादी हाइफेट तन्नेब अदुना बैंकिंग फैसिलिटी ने मसी फैसिलिटी मैम से टुडेल एयरपोर्ट एक थमतमदा क्रिटिकल एयरपोर्ट एक थमतमदा खकानानी थमजे के टाइप लेतेब सिगी ओतादी एयरपोर्ट के रिपोर्ट तौहिने मासे अदुना मसिदा याम लुइबा लाइलुने बसे लाइलुने अदुना अखोइना हाइदोसिना मीसे लाके हाइना मणिपुर की टिकट हेक पता तातादी ओके टिकट के मखादा प्लीज कांटेक्ट ट्रैवल एजेंट ऑफ मणिपुर हाइबा कैनोमा टिकट पीगदबने अदुना अखोइना हाइजे मणिपुर ट्रैवल एजेंट याम लेहंगदबनी फुल सपोर्ट पीगदबनी प्लस मखोइगा ट्रैवल एजेंसी ने पीबंगा मोइबा ऑथराइजेशन से मादी जस्ट फैसिलिटेट तौगनेब जर्नी से चलू मोइ सत्तोनेब अदु अप्रूवल जरि गवर्नमेंट मणिपुर ने पीदोनेब ngasagi European Union oigera United Nation oigera international forum mayam jida narrative se made khoi cookie singi cookie community ne seven narrative se de yamna masini yam chauna dominate over have tare even international media da fawa yam chauna matam sang na dominate over lai ada tamo Swaida another narrative ama masigi se contest over ngamba narrative ama khak somda ki tampak ki pi ngam dena lo bra tamo and badu reason se kaino kadai wai da leking way na khali na tragana ai khoi sung ngami we are still contesting and high ga do tamo kare hebni ya na ba da khoi da thamjeng se tamo di am seng thambi khre ko masida khoi na makoi na synergy strategy ani hum habit u yin khali ya na ba thamoi da sok emotion हाइदी हेक्ट मिंगोंदे स्ट्राइकिंग होइबा अखोद रिलीजन से मरु ओय मिगी रिलीजन से ददी मिगी अचुमारान जे खंगक्ते रिलीजन मतंग ददी मी जे क्रुसेड काइना थाइना खोगी मुस्लिम गा क्रिश्चियनिटी गा तुम लान तौरिसु माय रिलीजन पर्पस ने मदम तले पोते रिलीजन दनेब इवन क्रिश्चियनिटी दसु कैथोलिक का बैप्टिस्ट का खनरी दसु कई मते रिलीजन ने इवन मुस्लिम दसु शिया सुनी नत्रा अरि हिंदू दसु मखन खनरी बा इवन रिलीजन मानब द फोग द खनरी से मसी करिगनो हा कान इमोशन मसी रिलीजन जे कैनु मन सानै है बिसिना यान थमजगेबा मथन नै नो थमजरिन ना होजि सोमना हंबिखिबदरा अखोगी मखै सेगी पृथ्वी द ख्वाइदि के पैसा पाइबा इजराइल सिना Arab countries में actually dominate तो बंगम बिसे करेगी ना कारण money power money ले दी अकोई arms and ammunition चले रे लाइफ बिसुंगम में और कनाना support तो US ने support तो रही नहीं नत्रा जीव जरा बिसु मसे Christian का नोम ने support तो बगी पैसा पाई बगी politics हम लाई बनी ना मसी की dynamics जो कोई यंग दे याद दिया है बिसे में मथन दोंग थम जगह बा सिके चरक से दाखोई नोम उरिस ना होजी होजी लाइरिबा मणिपुर लाइरिबा अखोगी कमरुना कुकी का नागा से मोसे क्रिश्चियन चपसे मसे मणिपुर अखोई को एक्जिस्टेंस हाना लेरबिउ सिंग को एक्जिस्टेंस अदुगा प्लस तमददी अखोगी मैते पांगन सु लई अदगी अतोप तो माइनॉरिटी मैम सु लई मसे को एक्जिस्टेंस की कांसेप्ट अम लई मसे को एक्जिस्टेंस की कांसेप्ट अम लई कांसेदा मसे अखोइना मसे अहाम द फागी ओबर निंगरे को सही मैम थम्बिबो दोइना अखोगी बाइबल ताजमहल ये बाइबल अमा अखोई पी गाइदा येलेबा अखोइदा मसिदा अखोगी अखोई चुराचामपुर अहन जेना करे हागेदा मसिगी बाइबल से अखोइना मणिपुर की चर्च में की फोटो से कापगना यूएस तमाना पुये बद माना कप्पे बाद अखोई द आद निंगी बल लाई सिदी अखोई क्याम छिदा लाई अखोई मणिपुर की फोटो सिदी असम द यूएस तदी याम छिदा लाई माना नि दरको अखोई की आद लेरिबा अखोई चर्च सीनियर द पैसा थन तौबियु अदुगा अखोई की इनफिडेल ऐसे मोइना मैते से इनफिडेल नॉन बिलीवर से इनफिडेल में आपसे कन्वर्ट तौनबा मसिगी पैसा पियु मतम द मिलियंस तनेबा हिदर ऐसे मदुना मतम द बैप्टिस्ट वगैरह क्रिश्चियन वगैरह कैथोलिक वगैरह अदुबु मोइगी होजिके क्लैरिफाई तौजनिंग बामना रिलीजन दुगी अगेंस्ट द केमता लेतेबो अदुबु मदुगी मिंग द चंगागा मीगी फतबा वाखललोन लानबा अदुम सिनर अदि फत्ते हाइबसिमा मसिगी आइडिया से पुथारकान अखोइ नं तौरिसिना मसिगी चेरेक्सदा मखोइना नोंमै पाइबा पैसासु पाइबा याम पावरफुल अब स्टेट अमा सेनरमिना प्लस मोइगी कनेक्शन से यूएन ना मोइगी लॉबी से क्याम कंगे दा गसागी होजिके सोमना थंबिदि यूरोपियन यूनियन को यूनाइटेड नेशन की स्टेटमेंट थोरपसे मखोइना हाइब स्टेटमेंट गो चपाने दैट मीन्स मोइगी लॉबी से तामो याम पावरफुल ओए हाइदि यूएन ना फो हाइरादी तामो लुरेब यूनियन की नेशन की अदु यूरोपियन यूनियन यूनाइटेड नेशन आइना मखोइगी लॉबी से याम पावरफुल ओए नंबदुगी कनेक्शन सिका मोइगा कनेक्ट लाइबा मोइगे इंटरेस्ट लाइबा प्लस मोइगी मनुंगदा कई लेरमगनी है चिंगनई है मोइन एक्टिविटीज अभी मोइन गांग स्टेटमेंट यूएन यू अभी मैं यूरोपियन यूनियन है चिंगनई है थमजगे सी चेरक्स अखोना अखोगी
मनपुर अखोई मैम कमायन नेरेटिव चेंज तौदन है अखोन थमजनिंग अखोज प्रिपेयर तौदे है तौजगे लान तौतारी प्रिपरेशन चंगे कई खब तारी एग्जामिनेशन तौतारी प्रिपरेशन चंगे मनपुर की 2022 प्रायर टू की मनपुर से फेस्टिव मुट तमो थम्बीना मिस फेमिना तौदना खोतना नुआना सानदना स्पोर्ट्स तौदना खोतना दुरान कप तौद प्लस अखोदी इंटरनेशनल इवेंट मैम तौदना इंटरनेशनल पोलो का तौद नुआना फ्लोरिशिंग स्टेट प्लस अखोगी हाईवे एक इस एशिया एक इस पॉलिसी की हाईवे चौखतना थाईलैंड यौदोनी मदुगी नुआइबसेदा अदुगा अखोगी मनुंगदा करी प्लान तौरगे हाइदुदी अखोइना खंगौदबगी मदुगी चेरक्सिदा प्री प्लान अमा तौरगा चही कुन चही यांखै हुंबु प्लान तौरपमगा तौरक्तबमगा लान तौनरको मतमददी यान हांबदा लेiti हाबसे थमजगेबा अदुगो सी चेरक्सिदा आई एग्जांपल अंदा पिजगेबा फत्तबा प्लान तौबसिदी ऑलवेज माइथी नेबा मेरा मसे कइगुन हाकांदा अखोगी सेकंड वर्ल्ड वार होमतमदा आर्मी की तामुने खंबिगी अदुगो हिटलर ना प्लान तौरपा फत्तबा मान आर्यन गाक्तना डोमिनेंस लेबा आर्यन दा थाजबा मोइसी अखोगी सुप्रीमेसी मोइसी कइरोनी काय थाजबा मोइना माना थाजबसिदा हरको मतमसिदा होल यूरोप से माना लोक्सन मतमदा मोइसे अनप्रिपेयर्ड ने अदु मोइना मागी फत्तबा वाखनो चाही अमनि चांगसु मासे मतंद सिजके हिटलर नाजी मूवमेंट लोइ हिदन को सुमै तौ अखोइना हाइसना मखोइगी सुकुमा फत्तबा मूवमेंट सिदी फेसिस आइडिया नि नाजी मूवमेंट नि ngahakhtang मोइना नुंगाइबा मानजरबसु अखोइगी नेगेटिव अखोइना सागलाइबसे मतम चंगजरबसु अलानबा युमफम दा युम फाउंडेशन जे न लान सारबदी मेरा फाउंडेशन फजना मेरा मबुक फत्तना साबा अखोइना मिचासी सनु खलग इचासी हाइबदो मदुगे कॉन्सेप्ट अखोइ निंगसंगागा अखोइना मसि कमाइना तौगदगे हाइना चेरक्सि अखोइना जु खंदुरिसिना मखोइना याम कुइना प्लान तौखिबजे नेरेटिव कमाइना चेंज तौने कांदा नंबर 1 याहनाम अखोइना आई मसि हानासु अतोपा सिंगना थमजखरेबा हौजिकते डाटाबेस अखोइ थंबा मैमसे हौजिक वेबसाइट लो येंगे अनफॉर्चुनेटली गवर्नमेंट ऑफ मणिपुर न ngasi फाउडे सेंगदोइबा ngarang nahan chief minister सेंगदोइबा कई तौरिबा मसिगी मैम अदगी अखोइगी मसि मैम जो मणिपुर की वेबसाइट मणिपुर गवर्नमेंट की वेबसाइट ता इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट की वेबसाइट ता खंगदे अमदा खंगदे अखोइगी मागी क्रोनोलॉजी अमदा फजना सेंगदोकबसे लेइतेबा मदुना अखोइना मीना येंगबा मतमसु तामो अखोइगी करिवम थिगे हाय मतमदा हंगनबम चंगेबा हाइदी मीगी दी सपोज लोइ तोने करिवना मोइगी अमेरिका चंगोला दो हमाइ खुतक मुगी इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट दालों थोलेब सुमाय तौना या नामबदा अगर पामजब मिसे कमाइना तौगे कांद होजिक से इंफॉर्मेशन वार नेब हाइदी इंफॉर्मेशन वार ददी मायम ददी आइना पाउसे तमो कुई पाउसे लो मतम सोंगी पाउदो फंगे सोंगी पाउदो फंगददी फंगिबा पाउदो फोंगागा अमदो पाउ फोंगोय सुमाय तौदा नेरेटिव से अखोइगी मणिपुर की अखोइ साइड तौबसे मसिगी नेरेटिव अखोइगी वाखलो से बयागी मीना खंगद्रि अब थमजगेब अदुन या नामदा अखोइन तौदोसे अखोइगी नेरेटिव से करिनो हाबदा याम सेंगना अमा गवर्नमेंट के थंबा अमा गवर्नमेंट के नतबा अमा अतोपा अमा तौबा या मतमदा हौजिक अखोइगी मखोइगी स्ट्रेटेजी से क्याम थिना फजगे चुंथोपदे वाइस केनो का विकिपीडिया दा चंगा यकन चुराचांपु डिस्ट्रिक्ट आइना येंबिरोने चुराचांपु डिस्ट्रिक्ट ता करि हागे द चुराचांपु डिस्ट्रिक्ट आपसे कॉलोनियल लीगेसी की ममिंग हमने ई मोइना वदि ऑफिशियल वेबसाइट कॉलोनियल लीगेसी नि ममिंग अमा कोरमनी मसि कॉलोनियल लीगेसी नि काइन अदवाइना स्माइन इरगा लोइ सेमदोकपसि मसि कमाइन तौगे कांदा मसि सेमदोकना बहनबदा मसि से स्कॉलर अरगे मागी लेवल ऑफ माई कनो मा मोसि पैसा ले एडिट तौबा यायब मसि की प्लानिंग से मोय हान तौग्रे मसि तौबदा नतर मसिना कै तौगे कांदा मखोइना मु लान ब नेरेटिव ता खगी सपोज हिस्ट्री दा हारगा 700 स्क्वायर किलोमीटर अदु काय तो कांजे मखोइना पीर स्टेटमेंट से मोय अमन कोट तौबा अमन कोट तरगा अरा मैम चपसिना मथुंग मरुंग खंगदबना वाइ चाइरे सिनेबा मथुंग मरुंग खंगदबा वाइ चाबेसे वन स्टेप बाय स्टेप तौसी अदुबु अखोइना जो वारिसिना अमुक्तंग अखोइसे तौबा ngamदबि अमदि लैब गसाइना हाइबदो लान तौबदा अमदि अमना न्यूक्लियर पारी नि अखोइना थांगतेनि पारिसि नत्रा न्यूक्लियर अदि अमना अमुक याम चावबा इंटरनेशनल बॉडी ना बैक तौबा पैसासु तमाम लैबा प्लस मोसु मेजॉरिटी माइनॉरिटी हाइजबानि मोदि मेजॉरिटी ने हरि होल पॉपुलेशन चीन पॉपुलेशन म्यांमार दा लैरिबा अदगी मिजोराम दा लैरिबा बांग्लादेश दा पुलरदि यामथि यामग्रेबा होरेस अखोइगी दा लैरिसिदि कैनोम यामथि यामगिद्रेबा प्लस अखोइगी अमुक अनफॉर्चुनेट ओइबा आइडिया अमना मखोइना मु विदिन द इंडिया ngसागी हाइजरिसे साउथ इंडिया का यूरोप का मसी मोई लॉबी से तौब वेस्ट विदिन इंडिया मखोइना लेफ्ट से लेफ्ट की इडियोलॉजी सपोज न्यूज़पेपर खरा अखोइ कन्ना अखोइ एंटी ओइबसे मोगी इडियोलॉजी दा मेजॉरिटी ना माइनॉरिटी फुबा हिंदू ना कनो दा क्रिश्चियन फुबा हाबी इडियोलॉजी से मसी मोई दो साने अदुना मफम मफम दा कदाय दा सानागे कदाय गा हौजिक ना खिदंग चेंज तौरे इंडिया के ओइना चेंज तौरे अदुबु मतम सांग लेरमने तमो हाय सुम अदुबु हौजि हौजिक न्यूज़पेपर ममिंग दि पनबसे डिफेमेटरी ओइनेबा न्यूज़पेपर खरा दा हौजि दुम इरियो हाइदि
Hinduna minority kano se exploit tawi adu example of my pig handaki parliament speech to yeng bio parliament speech manipur issue da ngam matam da ne akhoi gi sidagi thadoi ba statement suppose akhoi gi mokoi thadoi ba statement english na phaja phaja ira pa na plus moi website to ubani na parliamentarian ma'am ju uye ba adu akhoi jiri da akhoi taruk siriba ma'am se manipur civil society gi na unfortunately akhoi je maitel on da loi thadoi ba na tamo sida ai kan da panjau ge ko tamo pa khum bibiro tamo interesting way baze sum yeside ai without any prejudice to any of the groups ai haijage ba tamo kotu gi website lay yam phajana all the statement mayam mogi thokriba press release mayam adagi then matam gi event mayam se loina mak se thagat leba kotu gi adu ITL ku website lay public te loi leba ni tamo ko ai am regularly adu adum yenge adu ITL ku phajana website se lay ado ITLF amadi kotu je handaki conflict sigi mamanga leiba loop amta nate ba tamo handaki crisis lower matung da third me gi matung da semak pa loop ngakte ne ba high loop sing si website ama fazana develop tawraga moi gi statement chingba mayam je loin puthor ko gi mami tae ba si ma number 1 point ado aikoi gi sonda leiba kokomi oiro adagi then aikoi gi civil society organization ama phogi yam website leiba leitaba ma khangdre aduga fazana develop tawraga mayam da phangan ba kolon ba sim am udre aduga leiba conflict si fazana address tawba aikoi gi particular website ama natraga na body ama phawa ai uba ngamde number 1 point ani shubada tamo ngasai gi terminology ama si da season of matam da aikoi uba jatam any statement ama da hardly cookie hai ba wai pande ba tamo handaki jantar mantar gi mifam je jantar mantar gi mifam jida tamo na cookie ubra ba demand hum da yaute tamo ko adagi den amaka ITLF hierarchy ko indigenous tribal leaders forum there is no cookie word adagi ko tu hairo committee on tribal unity cookie word kamai yeng idam akhoi gi moi gi strategy se moina ahum sine hai okay yan ham da moina na aku suppose yan han maruina akhoi gi cookie in pi manipur sina yang kuire ba moina kare hage da manipur da laiba organization sing se maitai organization kra form to bi ona cookie civil society man appeal tawe ba haibadi akhoi gi manipur da laiba concept se akhoi se da manipur people's party all manipur students union manipur ha pandra masi je maitai pan bi o se moina kana appeal tawe ba masi appeal tawe se masi ai samak ai nisang bada matam da khoi cookie in pi manipur khoi batam da khoi tamo hokuma hokip se mai press conference khoi gi yapan to kan man hai khoi gi irang tholop ka da mai tai organization ga kan ma wai sana doi no se ai khangde adu no mai tai body sa ko khra tholu hai hai ba masi gi se makhoi ni yam phaba room da di hai ba adubu ma di strategy min sal ai ne ba kari gu ma kan da kai gu kan da khoi gi narrative se mai tai henek pan matam da khoi minimize tawe pixel level pixel level dina makhana kari hage da maitai ba thom madigi moigi number 1 masi moigi achievement se moina kare hage da moigi si matunga manipur da tholak organization mayam se ahamba da hairamba kaino mayam se manipur ta pan ki dre manipur valley de tholak pa se maitai loi thole that means manipur de to soli boloi se moina haina manipur hairam tardi moina hana collective voice man de outside manipur yes aruga maitai hada mina even chief minister fauzi maitai chief minister hai ne ba I manipur ki chief minister se tamo hai ko in most of the statement pawung hai ko kaka chief minister se maitai chief minister anu pandoi ne mai man adigi mathak ne te moina kaisina ge da hek hauji ki internet ban to kan sida mokai de kare hage ka da media gi ka darka legi ha kan da akhoi gi government into ngamba media organization lai consultant masi moina consult tawe ba consult taloga maming hapet mem haina badilai adu haina badilai ba ko masi consult taloga moina kare hage da government into ngamba website akhoi gi media fraternity se lega international body o joini masi sinaraga masi plan tawe ba masi plan to kadar makoi na ngasai somna thambi ke toina makoi je ngasi phoda kari thoke se moi everything hirang thok bade ngasi bo daily bulletin to exactly daily bulletin to ngasi phoda aduna daily bulletin se moina kadai to whole newspaper yo hole whole newspaper de yo binang ngasai na parliament ki do ai getang hajaram ge ba adure parliamentary man mangam ba atena mangam kan jiri incident ngasai gi nupi ma mayam na halam mani kholam mani na khoi mar nu pim si ba do madu de loi palam ngane ba kai ro to moi website ta moi like to loi yaw ba aduga akhoi gi nga sagi nu pi pamicha nu pa macha nu mi tauk siri do nu pi ahum yaw ga madu amta phangwe ken ha ka akhoi gi database ya samna ha ba sum chai ra ga le ra ga listen bagi kai do ma wat li ba adu masi gi da makhoi na ihan ha ba da moi na manipur ha ba si gi mai tai han ba se moi gi strategic success aman lai ki masi lai basi akhoi na madu na moi na uk kan akhoi na counter tau do comment ta moi na akhoi civil society me am se akhoi gi civil society da chali ba me am se maitai yawi maitai pangan yawi
adagi naga yawe adu su moina harak pada nation paper me apni report tamda according to a maitei organization irakane adu tadi akoi gi maitei organization singduna akoi di maitei organization de akoi di manipur gi indigenous based organization ni ne kari haidri no habi concept am la sigi realization che masi kamaina tawgada gi hakanda akoi gi namu akoi gi kasai moina church khangde adigi local body khangde masi internal meeting internal discussion plus makoi gi yam phabamna akoi gi ahi asing khadi lei aduga plus first hearted aduga masida plan tori makoi ni sinabda suppose akoi gi thaina mara ma tawkanda akoi gi movement tawkanda akoi ceasefire na haibase masi ceasefire country aduna akoi gi naga chinau singna tawkanda makoi na wai sanata akoi prime minister level da ceasefire sinai aduga buffer zone haitadi buffer is country am gi leba amagi aduna security zone mi changba yada mafam de moina adu haida be moina buffer ka wai hapchala ko madugi trap tu da akoi na kamai to ka makoi gi wai sing do akoi na dum sinai madugi su sinna ba se even moina akoi nomenclature se moina su yim bi kan akoi gi Tibet movement se US na yam support ta weba kan China ya na damni na aduna UN da adu amana khoi gi boni yam kana tokba da khoi gi Chin se la manga chukte suin hindi khoi gi Burma da plus mo American baptist na mo yam kana support ta na bhone ba aduga mokhoi gi lobby to se against masai mo haiba Burma karo se Chin kang se support ta doine mokhoi se mokhoi to ka da mo si gi lobby yam chauna lebani na khoi na mo gi wahai se Chin na bo wahai se sin na ba yam yawe mokhoi se hai na ba masi kai na ka da masi hek hai matam da Chin hai ta international body am da yau ki ba US ki India na da di mo gi lobby se adu ki mati vote ka doine communal ka doine ta mo congress ka doine mane aduna akhoi na sabna ha Chin hek hai matam da suppose ai na pangan hai ro na ai pangan phure hai ba da ko ka do da arab ta karam khawngwe Muslim ma phure di khangne adugi sigi nomenclature wahi wata kamaina sinani haibase masigi strategy wahi wata se yamna haiba mimna samna harabada larik haiba amna ibaga larik haitamni ibaga khenna ni dana coin uses of words masigi mayam se masisu yam luyam thamjage ba masa kotugi ITL fatai samja habe samjalam ge ko yanam da moina akoi gi tribal haiba concept se mon how the mate to right ko manipur gi base oiba the mate to right aduga tribal se da moina tribal se moina manipulate to khre kai gun hakan da lising tara da gene yam da lising amma khatang leba tribal yam leba makoi myam dugi kai no myam se voice moina oina bu khona ba da aduna moi organization myam da indigenous haiba wahi sine collective haiba wahi sine tribal haiba wahi sine masi ma je moina punchal laga moina sinana bu khona ba masi gi se choice of words da ta ko de makoi je pangthuna thon manate ai de haiba da mo long plan strategy wahi wata su sham haiba like su sham haiba kangu da torp mani aduna khoi se Hitler na khoi da torp da nuclear bomb kai plan tawra su tapna achum mana haji somna ri thabi da ne ti hong khat waina akhoi su hong na bu hona si aduga aina achuba thambam na khoi gi India gi kai da satya me je te ni truth always triumph achum mana adum chummi adu moi gi trap ta changda ba na bu hona ba su ya maru oi di oi ai mathan si ai tamo da mulak sike tamo makha na akhoi gi aina khana janing ba area si akhoi da conservation ki politics amadi akhoi da jam chauna le ta moko akhoi gi native population ji kan gero ni sida indigenous politics hai tare indigenous people mayam ji akhoi mang higadra adu to gadra khotadra hai bagi matu ki akiba mayam ju leiba adu not just started ngasi ngarang horko wafam date matam amada anti foreigners movement am sugi adu ai dagi horaga akhoi pok ni mamang da yang ganna masigi movement ji lakre aduga manipur gi neighboring state ching da su Nagaland da oigera then Assam da oigera masigi movement ji yam chauna le aduga high politics se leina akhoi global world ji da masigi globalization gi laiva khudong chawa mayam se integrate tawraga masigi market economy si da akhoi ju sapthung khara di phangba yae na haibagi madugi honarakpagi effort se ani ji kamai chatmi na bya isini manipur hoju leiba crisis se da manipur gi advantage ama asigi Trans Asian gi leiriba somgi Southeast Asian nation ga South Asia gi nation mayam ji ga ani sigi interlink to ba amata ngai ra ba khwai gi khudong sa ba lambi ekoi manipur da le masigi advantage se ekoi manipur na kamai logani at the same time ekoi gi indigenous population ju protect to ba aduga global gi na traga na market economy gi masigi khudong sa ba se kamai tamu kamai khalle mase yes India gi level lam aduga China
Myanmar masigi mayam si ihan hambada magi lam si da khoi maru bi lambi amta leiti se thajage India se samudra na koshali thangnari ba mamang dana China ni oyumna Pakistani aduna logo doriba tawdoriba se India na kari khalake kana tungda masi dagina chahi yankhai masi de chahi yam chama masi de chahi tara masi yem ko tam akhoi gi India na tawdoriba land route apni ko si gi yam leire lam da chatlaga khoi mi export ki khangde economy tawdoi se kadai dano hakan ek is policy manipur chatwini he thamjage ba manipur se India gi national highway oidoini Pakistan yaroi somni Himalaya le kre yaroi samudra le aduna China gi na mogi problem sina mogi hek lai tab sina akhoi gi Myanmar yaw da basungya yaro mogi na masigi cherak sida akhoi na hoji yam kana ki sina handak sige je katang thaidok ke ba dung lakjage ba ko kitang thaidok ba ka handak Saint Martin je khoi am tin pane Saint Martin si akhoi gi 2-3 km square so ba mi lising mari yaw da 3000 something dang lai ba adum ba khadang lai ba kangu se sida kamai tawraga masi mayana pa mai se kregino na yeng kan da masi da akhoi se land route plus Indian Ocean se da masika nakna leriba Bangladesh ta akhoi submarine base China na thamjang greu submarine base hamna hanleram de submarine base am thamjang greu aduna sigi manakta akhoi si yor pa phawda la pa ka se kamai tawdoino haibam lai masigi cherak sida akhoi nam ki sina hojik leriba Myanmar gi authority ma'am se da yam kana India se thawai yaw bangam de thawai yaw se kana no ha kan da China ga US ka tabu ma hojik wai sana ba ka election tawni ga ga ta ECD remote control na tabla direct wali sana se Thailand ne Thailand je nahan su wai sana magi influence kam kan ge da karam kan election tawdoino tangpio haibu ngame Thailand sina aduna masina kari torke kan hojik le riba Myanmar gi leadership singche makone kari ke khalaka exit plan khale hojik se exit plan gi musi to khrakan da Pakistan gi amlu amna tukpa prime minister president se Pakistan da leibung am deu aduna military gi rule to ba kangu se magi exit plan ma ai se kamaina thokto no ba plan am leitari ma su sining che leidoi ne ba exit plan tor kumata na magi deputy prime minister taruk thamaga magi close ba hanaleramba magi leadership anoba magi closet ngakta matungda magi leadership mai tungda ohogoda singche magi closet oina tahogoda ba matan chanjam lai ba si cherak sida kai lege kanda wa Rakhine Arakan singse which independently Rangoon gi control yaw don thaba hore aduna ne khoi handa Arakan kangu Bangladesh ta kai ki tori mayam se masigi cherak se ja khoi no hai sina masigi mayam si marak se ne khoi ne taw lai se masi taw lai kan ja khoi na haisina akhoi gi lamji gi importance akhoi na kamaina masi kana ba launi mayam na haini ba highway oiraga akhoi de porter port hodu hojin tawraga aduga Burma da leiba tiktuna India da pukhraga akhoi ne sona port thangdo khrin tawburu so kana de sineba akhoi na leiba lamji gi mahau adugi madugi threat tugi madugi kana ba mapu se ai khar phodi kana ba do madu kari da kar oigeda gi habi situation sineba port thangdo thang tabdu kana de masi gi se example oina masi kabai torke de kada akhoi gi British sing sina prithvi je sum ai example tungda puja chi kai no ka understand to no na British sing sina lamji loksal batam da akhoi anthropology ebe subject se anthropologist me ate mi sing se kamani research to ga ma sing se magi community sing se ihan am da economy se insan na one of the mi sing religion kamani on to ka dage ai gi religion on to di ai gi dress set to ni ai gi chanam cha to ni lai khoram badu akhoi lakai de khoram badu betikan da lak to ni economy improve to bodo madu gi push to ba kan se masi lak bagi ba lak ka se masi cherak se da akhoi manipur su yore hojik le ba tanja se da masi gi ngasai gi global war se another level of war haiba amal lae macam lane gi plus masih kari lagi kan population growth su yam satina lei he thamjage ba si cherak se jain thamjani na si cherak se da akoi na jangai ba kangu sing se da akoi gi khwai gi lai ba thi ba se akoi na moi differentiate tongam ni ke na kan da loan su chap mani religion chap mani makoi che loi chap mani mana bari na moi se differentiate to da aduga lu ba plus amana makoi se chap ko matam da welcome to wi da mi se yam lai ra bidi kan lai hai tare aduna makoi gi human growth number of villages growth plus makoi gi tradition oina migratory group oiba masi sina khoi da achouba cheng am phangi masi awa bani aduna kasai masi khoi da kamai thena gani hai base jangai ba kangu da khoi chebe ya de
अखोइने इसागी युम कंट्रोल तौब ngamjadabase अखोइगी फोल आइगी हिंगोद मी हुरान म चंगेगा पोचुं हुराले दे हुराम दो सुम चेबि यादे याम तोइसलादी आइगी युम तो वाल साबा यायो वाल तौगदबदेबा अखोइने वाल साहुदबा चंगैबा मैम तौगदबदा अदुबु मतम सु टेंशन लमने आई मसिगी ngasiगी टॉपिक सिदा सेंटेंस amni dang ai thamjarumgeba mase thamjaring se kaino kana sige cherak se da changak pa kan sida akhoi gi kaino se protected area regime je thamme protected aduna sida ta ko foreigner loan ma protected area permit pa sang to ne adubu bhana akhoi gi problem ji Burma rom ni changpa kan ji masi permit je pa sang pa illegally changpa kamu ne aduna masi moi ga mari sune ne de number 1 number 2 masi target to se masi sai speculation ni ko kaino government in jani ya kan haida mina masi speculation ji kari man ge kan da hoje ke khoi manipur da to funding mayam अदिके लाइव मैम मसिगी मैम से हाइपेट थिंगना बा ngahaki ama torko maleba masi tarakas kan akhoi manipur government kadogada haipe se thamjaninge ba masi akhoi thamjaning 2011 da protected area regime se lokthokhreba lokthokpa matam da pura lokthokpa nateba relax tawbane sahi khudi relax tawbani hanek 2027 pur relax tawrami adu lokthokhreba masi cherak se kam kari hajage ninge kanda manipur da leriba praja manipur ki growth oitadi manipur government mo chang pase thingdana ba akhoi mechanism season se na ninge masi kari gana kanda arunachal pradesh se hanadagi protected area regime se rum layem aduga makhoi gi da akhoi gi yam lubamna suppose Indian overseas citizen suppose manipur machama mapada luhongre khalo ma je halak ma Indian overseas citizen oidone ba adubu hoji arunachal da protected area permit lekanda foreigner machamu da chapman treat tawe masi treat tawse kamai to ka masi gi rule frame to bose masi ayamana center na mano everything je file je home ministry chapangam jamina state ta power ka pithoeba masi laiba fund ju state alloweba adu akhoi da manipur government da appeal tawning bamna masi da laiba se yari ka relax tawbiraga maruina tourism gi manipur chakhokada ba kangu mayam dudi akhoi welcome tawsi adu moi changbada yam thuna permit pina ba khona honasi aduga kana da ba akhoi gi border changi mayam do aduga akhoi ka sai gi haiba funding phatam mayam do adu du thingsi aduna yari kai growth lakada bu welcome tawsi kana da ba du di thingsi na thamjaki tamo sida yam nuai tamon thambiri bo pham sida ai na makha kitun ta janing baje hojik si tamo kamaya tawraga manipur je yam attractive oiba foreigners ma khaije tamo ai a few countries very recently irang manung sida haitare khar chatpa ganda ada foreigner ayam je tamo manipur ki situation si loi khangame ba ko ai maru travelers ma khaije travelers mayam je thengna ba matam da European adagi Americans moi mayam je loi manipur ki situation si pura understand to manipur da conflict ai sumai to crisis lei chatpa yam nungai roi kho loi sum khalle ba tamo ade maka hojiti ikho ki protected area regime amuk la abni na ikho ki sigi permit che amuk logo do ne ba question am la abni na sigi permit che specially manipur da visit tawni ma kangu ji da yamna simple oina yamna luhandana complicated ohendana yam live pone masi ILP yam lu de na tamoko ya pot phangi natragana ikoi mau ge ta khangde jiribam ge ta khangde yam daina accessible ohelitana sumaina oi han ba ya ba pot ma oina kamai yengi tamo moi si la han ba da apan ba ya ohen ningde ba do tamo naung khanjari masida manipur da han la me si akoi gi about Irang thokting marmung da 1.64 lakh la me tourist yam la me Irang thok padai di handa khreba so la khide covid ki matung da gi khoi to sa je mari la khreba mari la pa kan je akhoi ne ji thamjari na makhoi se kamai la an ge da gi ha ka makhoi ne yam lakh percent number 1 akhoi attraction mi lakh pa si kainu mo koining ba kainu yen ning ba lakh thoi ne ba manipur da moi ne kala la ning ba se loktak adi gi religion su tourist sport amane ba tourism amane ba religion gi adi amana akhoi gi ita tha na androga sai phai mai ga phai nga se lak ninge kai no khang kakching ga se moi na masigi akhoi gi kai ma androgi kai na moi gi traditional akhoi horn bill da akhoi gi kai no ma lei ba doina masi su yam chat ninge ba masigi ma akhoi na lak na ba akhoi thamjaning na hojik hana le kwan akhoi na kamai na la an ga da ge ha ka da mokoi gi hande gi protected area permit da moi na hari se hana lam ba akhoi backpack ai ne thanda bag am pai ga thak lam ba do ya roi ba permit am log ne ba permit log si ka jida ya na moi na thamim se tang lu ri se kai no kan da ai na lak pa se ta lak pa ya ka plan to kan se tourism tourist travel agency ma contact to ne mana travel agency na mana kai ma crime thok pa khangde ma khangde travel agency na mana loi ma manage to ne ba adu ma sida manipur na kamai na smoothly to han gi hakatan ta di manipur le ri ba travel agency ma yam se ma se khare yam han ba
yam full functioning ohen ba moi support pi ba kai thwa ka moi chang pa je hojik hana manipur chang ha ka ma manipur gi india gi visa khangdi am khne tawroi ba manipur gi travel agency kana kana anwan thira kane ba aduna manipur gi travel agency sing se yamna vibrant hoina aduga makoi gi suppose akoi gi si matang da akoi resident commissioner ne manipur bhon da phami se moi de full power pi ba yam su tun pi ba makoi gi permit pi na ba se aduna manipur gi travel agency ne tourism department ne resident commissioner ne makoi myam se unaraga खर लाहन बदी मणिपुर गवर्नमेंट की खुद यामना लई अदो मणिपुर गवर्नमेंट तौबियु अदुगा मसिदा अगर थमजे ओवरसीज इंडिया मचा सपोज मसिदे सिम लेरे को अनिसुदा मोगी नंबर ऑफ डेज लेबसे निमित 10 देना 30 देना लेबे ngमोय अनुबु रुलसी मतुगिना अदुना मसिगी स्ट खर हेना साउंडोक पसे मणिपुर गवर्नमेंट ngमि अदुना मीसना कई मरी मता मयिमदल होंग खोंदो बकी लाकपा गुंबा टूरिज्म गुंबा अदुमा लाकपगी दी यारबे मखै मणिपुर गवर्नमेंट खुद लेबनिना याम सिंपलीफाई वो मिंगदा मीसे समना हरबदा मिरासु लमम कोइगे तामोसु लमम कोइगे न चलगा मफम दुरा सी फॉर्म से फिलो फॉर्म लिसिंग अम पिसल दि चलुएब एग्जैक्टली अदुना लारिकै टूरिज्म अखोगी कनो सिंचे मणिपुर पर्पस येंगा अदु माने खैलु ट्राइबल एजेंट मयाम से मसी याम हनबा प्लस मोइदे फुल सपोर्ट पिबा एयरपोर्ट थंबा यारोद्रा मसिगी एको इशू दंनो बजे एयरपोर्ट आईएलपी की मोंग सिदा एको एयरपोर्ट जस्ट वीजा ऑन अराइवल की मोंग दा अदु माइन तोबा मसी खेना बमना ने वीजा ऑन अराइवल गुंबा केनो गुंबा से हाना सिगी दि कमा हागेदा prior permission is required from government of India ne chang tinga na permission da ka le kai bu mas permission yawdan chang 2011 gi mamang da permission yawdan chang ba ta di visa on arrival gi ta leite ba sigi ta di airport gi report to hine ma se aduna masida yam luye ba lailu ne ba se lailu ne aduna akoi ne haidu sine mi se lakke haina manipur gi ticket hek pa ta di boki ticket gi makha da please contact travel agent of manipur ha ba kai no ma ticket pi ga da bane aduna akoi ne haje manipur da travel agent yam ne hanga da bani full support pi ga da bani plus मखोई का ट्राइबल एजेंसी ने पीबंगा मोइबा ऑथराइजेशन से मादी जस्ट फैसिलिटेट तो बदे जर्नी से चलू मोइ सतोय ने अदु अप्रूवल दिन गवर्नमेंट मणिपुर ने पिदोय ने अदुना टूरिज्म डिपार्टमेंट ने होम डिपार्टमेंट मनो परमिशन से बाय होम डिपार्टमेंट हायबा होम डिपार्टमेंट ने अदुगा हजिकी ट्राइबल एजेंसी मखोई अहुम से मसी कराने फैसिलिटेट तौने का मणिपुर टूरिज्म डिपार्टमेंट से अदु मखोई अहुम से फजन फैसिलिटेट तौ मतम दा लाइन ये थमजगेबा अदुबु तम याम इंटरेस्टिंग सिला के अंदर का पंचहोगे तम इखोगी ने टूरिस्ट सीजन सिंग जे इखोगी सेंट्रल एशिया की ओइरो अदगी देन इखोगी एनी एशियन नेशन की ओइरो तम टूरिस्ट सीजन टूरिज्म की माय सीजन लेदेना कंट्री दुगी सी सीजन मतम सिदा इखोगी वीजा से इखोई फ्री ओइ थोरप 15 days की 30 days की तमो याउद्रने याउइदना को अद सी इखोगी उन्दाबा मतम जे इखोई सेंट्रल एशिया दा दि अमुका वीजा फ्री ओइ इखोगी हान ओइ बिजन ओइरे ओइदबं गुज हेना लाकनबनेना इखोई तमो स्वाइजी इखोई मणिपुर दा कमाइना इखोई सिजिन बे याई अद मणिपुर दा इखोगी स्प्रिंग टाइम गुंबा सुगुंबा मतम सिदा इखोई सिगी इखोई हजिक लाइबा एरिया से द टूरिज्म की एस्पेक्ट इखोई सिजिन बे याबा तमो कमाइ खनबी सिजे पोर्ट अनि हुनै थपजगेबा या नाम द टूरिस्ट am लापा कानसिदा ने अखोई यहाँ हम बैंकिंग की फैसिलिटी हम दरकार होएबा बैंकिंग की कई ग्रह में हे लाप मा डॉलर लापदुना अखोई मणिपुर की यावारी से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया MGF न्यूड चलो हरकनेब मदुदा लाइब मैम से प्रॉब्लम लेगनेब अदुना एक्सचेंज फैसिलिटी नंबर 1 एक्सचेंज फैसिलिटी अपन लेब हाइदि सोमना मिराज लबम चलगा लबजी पैसा दो ट्रांजेक्ट तोब ngमदरी कई कारणी अदुना मसी फैसिलिटी तोब का जंग सगी वीजा ऑन अराइवल के मसी तोदोइसे मसी आया माने एक्सटर्नल अफेयर्स का अरे मखोइना पाइबरिना मखोइगी कदो सिंग आया माने कोलकाता दा लोइ ले मणिपुर लेतेब अदुगा होजिकी मोइना होजिकी सिगी प्रोटेक्टेड एरिया रिजम सिगी मरुना हाइना मोइसे गुवाहाटी की थ्रू चलो हाइब RPO से गुवाहाटी दा लेदना गुवाहाटी थ्रू चलो हाइब अदुबु क्लोज अमदा मखादा होजिकी इम्फाल जो हपचले इम्फाल एयरपोर्ट जो अखोइ रोज मणिपुर गवर्नमेंट याम कन्ना एसर्ट तौ यासिना सेंटर पी यासिना मणिपुर सु गेटवे ऑफ इंडिया ओदबनि नंग सा हाइबा कोलकाता दा फंगिबा गुवाहाटी दा फंगिबा फैसिलिटी मैम दो एक्सटर्नल अफेयर्स की अदिगी मसिदा डील तौरिबा होम की मैम दो मणिपुर की तुलिहल एयरपोर्ट दा थंबा मतम दा बिटेकनजी एयरपोर्ट दा थंबा मतम दा 99% मी लाकनी प्लस हेजु हेनी अदु कइरा तर कदम तौगेना कोलकाता गा गुवाहाटी दा सुम डील लौतादी हाबे तन्नेब अदुना बैंकिंग फैसिलिटी ने मसी फैसिलिटी मैम से तुलिहल एयरपोर्ट दा थंबा मतम दा बिटेकनजी एयरपोर्ट दा थंबा मतम दा खकाना नहीं थमजे तमो याम नोइजे आई तमोदा याम इंटरेस्टिंग ओइबा पॉइंट अमा तमो लखोलकपुदा आई याम तेना लाक्सा होगे तमोदा अखोगी ngसागी सेंट मार्टिन के ऑफम से तमो आई सेंट मार्टिन सी अमु अनिरक चटले तमो सेंट मार्टिन जी इट इज वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल आइलैंड हाइदार अदुक्के मते फजग्रे तमो सेंट मार्टिन जे दा ngसागी याम इंटरेस्टिंग ओइरे जे म्यांमार दगी ना तमो मागे ख्वाइ नंगना 7 किलोमीटर्स ने
aduga aikogi Bangladesh na 9 kilometer oiba Burma ga na khari hena nakna ba mafum mo oida aikogi Myanmar gi side che tamo mit na sum phang aikogi magi Saint Martin dam na lakpa ka na mai straight ama power lakpa se da Myanmar gi jaga se tamo oi ure hekta sum mit na yam nakno ubudo adumai uraga yamna mafam je yamna interesting oiba aikoina situation khara urak pa je construction je aiko kai ngodi khangda ga so heavy construction ne ba ho no buta hori Hojiki sigi side da Saint Martin side da Burma gi side da le hori atau sigi sida hojik la iba Saint Martin gi ekoi white man conspiracy theory ma sekasina na fungdor khiba haitara India gi press da mamang da fungdor khiba se amase tamu mit amado mit ne na logodra mase panghai haijan ba adum yam bhap na sagat pa ekoi gi theory mo ina tamu logodra natraga na masi yamna hena serious oiba conspiracy ma asagi across India adagi Bangladesh amasum Myanmar gi border sida Christian nation ama semba gi wafun je tabu kamai yeng mis akoi gi US ka adagi European nation mem na pesa thada baje yes mase to Burma se moi gi yam kan tan bam na moi se Buddhist country ne Buddhist country na moi da lai base moi se Rohingya se problem le Rohingya se moi na moi minen laude plus Chin hojik lai ba Kuki Chin je moi Christian ne 99% Christian ne ani si gi si se ani se sana bana tana ma problem lai khan mani na ani se sana ina Burma na lawe haidi Muslim population Rohingya sine aruga Chin sine ani se sana kan se hojik somna thambiri ba Saint Martin se somgi thamba kan se da ngasi garang na te base last few years is the Arakan direct Myanmar na teba Arakan kangu siga kan sida khoi yam kan kiri se religious factors yam chira maru oye kai na kan Arakan sina moina mu yam kan kare hage kan da hojiki somgi kado se Saint Martin gi portion khada akhoi gi moina Rohingya gi 10 militant organizations lay hai moina hai bada yes 10 militant organizations je moina hai bada Jamaat Islami ne Al Qaeda ne makoina support tawi aduna moi attack taw bani na handa ki moi president men dura hai masi se moi alibi or me ko attack taw na bhana bada aduna masi religion se everywhere sin ne ba masi sina kanda khoi dong pari sina Bangladesh is Muslim country ne ba aduna ani makta लांच क्रिश्चियन है कॉन्सेप्ट से याउदे क्रिश्चियन है कॉन्सेप्ट अखोई नंग पारिसिना मसिगे आलियन मचा से करिगुंबा कंट्रोल तौब ngam क्रिश्चियन की कनो सोमदना बुद्धिस्ट लेरे सोमदना मुस्लिम लेरे सोमदना हिंदू लेरे कमाने लेसन दोनो हबे कॉन्सेप्ट से मसिगे आलियन से मदुना मसिगे आलियन से पियो ना हाइबे जो अखोई शेख हसीना ना हाइबे से माय मचा नु पानो दि कोने रिजेक्ट तौवेबा मदुगी स्टेटमेंट दु आई रिटेक्ट तौवी हाई की देना बुते हाइबा अदुबु हाइदि हाइबा अदु कोने आइदे सोइदम कोने कंसा खनरा कांदा अदुना मसिदा खोइने थमनिंगिब से यूनाइटेड स्टेट्स की मागी whole world magi politics adigi magi spread tauna ba magi dominance super power ma maintain tauna hana ba da masida mai base ba takar oi Saint Martin je somna thambe somna chapi to just 2-3 kilometers ni aduga 8 kilometers from Myanmar 9 kilometer from Kenoni adu kitang chakhalaga khoi gi submarine Cox Bazar me adani submarine leise aduna masigi mafam se da Bay of Bengal plus Indian Ocean to control lai doini masigi mafam se control taw ba se religion marak se da achoba la namadi manung da kanom to budi mandi male bang sagi issue sing sina haide akhoi uri se circumstantial evidences tholok ma yam dune ba adu akhoi hojik sunga thi timing se manungi moi manung de inaba ma adu yam paninga ngani sum pasu paningi adu karigumam de lai bra se research ku ba to ba adu sum ka dane aina amtang center samtang hyperlotion jage ba atai lam gi akhoi academic discussion adegi sum research to bi karo siam lai masigi haidi nga sagi government gi data do aina access to ba mo secret file ne ba मसी से अखोगी कनो अमेरिका दसु लई इंडिया दसु जेएनयू सि मरु ने यम सिने मदुगी स्कॉलर की मणिपुर की सुम स्कॉलरली कनो तो बसे मणिपुर यूनिवर्सिटी से खरे एक्टिवेट तौरगा खन नै नै दिखा थोलक तो माले ओके थैंक यू वेरी मच